געברענגט אנדערע קראנקע, אידישע אלץ, נאר ס'איז געווען גוי'אישע אויכעט, אידישע יונגע מיידלעך, מ'האט דאך געגעבן אונז עסן ברוין אין עסן אז די מענסטוראציאן זאל אוועק בלייבן, מ'זאל נישט האבן יעדן מאנאט, און און דאס בלוט פון אסאך מיידלעך האט זיך געברויכט, האט זיך דאס בלוט איז נישט גוט געגאנגען, אז זיי האבן געקריגן געשוואלענע פיס און געשוואלענע ברוסטן, נו, זיי האבן זיי האט מען געשיקט אויף אויסן ארבעט, און ווי האבן זיי געקענט מארשירן, האט מען זיי געברענגט אין שפיטאל, און די מיידלעך האבן מיר אונז פארזארגט. די הויפט שעף פון דעם בלאק פון דעם איז געווען א רוסישע דאקטערין, און זי, נישט א אידישע. נישט קיין אידישע, א רוסישע דאקטערין, און זי איז געווען זייער א זיכער ביי זיך, זי האט נישט געהאט קיין מורא, זיי האט מען דאך נישט פארגאזט, און אז ס'איז געקומען א באזוך, א דאקטער באזוך, איז זי געשטאנען און האט געזאגט, איך בין דא דער שעף, דאס זענען מיינע קראנקע. איז דער עס עס דאקטער געגאנגען אזוי אין די רייע, ס'איז געווען אזוי די בעטן, געגאנגען אין די רייע און האט געקוקט, האט ער געזאגט אויפן הויכן קול, קראנקע, עטס קריגט מעדעצינען דא? האט זיך קיינער נישט אנגערופן. האט ער געזאגט, ווארום גיבסטו נישט מעדיצין פאר די קראנקע? האט זי געזאגט, איך קריג נישט פון קיינעם קיין מעדיצין, איך האב נישט וואס צו געבן. און זי האט מיט אזא זיכערקייט מיט זיי גערעדט. און אז ס'איז געוועזן אמאל, מ'האט באמבארדירט די שטאט אוישוויץ, האב איך האב געפילט אז די ערד האט זיך געהויבן, איך בין געשטאנען ביי די בעטן צו די קראנקע, און איך בין געשטאנען אויפן באדן און האב געפילט ווי די ערד האט זיך געהויבן און צוריק. דא האבן די רוסן באמבארדירט א לאגער פון עס עס, האט מען געברענגט עס עס צו קורירן, אבער נישט אין אונזער, בין ס'איז געווען א פרויען לאגער, און איינמאל. איך בין געווען אפט געקריגן די גריפע, נו האט מען נישט האט מיין שוועסטער דאס נישט געמאלדן, וואס מיין שוועסטער איז געווען פאראנטווארטליך אויסטיילן דאס ברויט, זי איז נישט געוועזן אין דעם בלאק א א דער הויפט, ס'איז געקומען דאס ברויט, זי האט אויסגעטיילט, אז ס'איז געקומען אמאל אויסטיילן א לעפעלע ריבה, האט זי אויסגעטיילט, דאס איז געווען איר פונקציע, האט זי געזאגט, גיי אויפן דריטן שטאק ליגן, דארט מוז קיינער נישט וויסן אז דו האסט די גריפע, ווייל מ'וועט דיך שיקן אין אן אנדערן בלאק ערגעצער. און דארט אויבן וויאזוי ווי מיר איז געווען א פוילישע פרוי. זאג איך צו מיר, דו ביסט אויכעט קראנק? זאגט זי, ניין, איך האב דא פראטעקציע, איך זאל נישט מוזן גיין אויסן ארבעט, האט מיך דא מיין חבר'טע געשיקט איך זאל דא ליגן. פראטעקציע. יא. ווי אזוי האט איר גערעדט איינער מיטן צווייטן? פויליש. פויליש? זי האט גערעדט פויליש, איך האב גערעדט טשעכיש. און מיר האבן זיך, איך האב מיך דארט אויסגעלערנט פויליש. איך האב אויסגעלערנט, איך רעד מיטן אקצענט מיטן טשעכישן. און און זי האט זיך אזוי באפריינדעט מיט מיר, ס'האט געהייסן כ'געדענק שוין נישט, און זי האט זיך אזוי פון מיר געזארגט, און זי האט מיר געזאגט kochana לילקע, kochana dziecko, און האט נאך די אלע ווערטער וואס זי האט מיר אזוי שיין גערעדט, זאגט זי, דו ווי גיסט אן דעם קאמען, דאס דעם אויער דארטן ווי ס'רייכערט זיך, ווי ס'גייט, דארטן ברענט מען אידן, זאגט זי. אזוי האט זי געזאגט, יא. יא, דאס איז. איר האט נישט געוואוסט ביז דעם צייט? כ'האב יא געוואוסט, כ'האב יא נישט געוואוסט, אדער איך וויל דא ברענגען אז זי האט מיך גערופן kochana, מיין ליבלינג, מיין דאס און יענץ, און דאן האט זי מיך געוואלט אזוי שטעכן, זאגט זי, דיין דיין ענדע וועט אויכעט זיין דארטן, דו ווייסט? איך האב איר נישט געענטפערט. און איך האב דערציילט מיין שוועסטער, זאגט זי נעם דאס נישט אויף, זי זי רעדט, זי איז א פוילישע, זי איז א גויה, די גוים רעדן אזוי, שוין. און זי האט אלץ געזאגט, לילקע kochana, co ty będziesz jeść dzisiaj, לילקע kochana, jak ty się czujesz, און אזוי האט זי מיך מיט שיינע ווערטער יעדעס מאל האט זי מיך אנגעשפראכן אויף פויליש, און איך האב זי פארשטאנען ווייל איך האב געקענט טשעכיש וואס איז א סלאווישע שפראך. און צום סוף האט מען האט זי געהאט א מיאוס'ן סוף, איך בין געזונט געווארן און איך בין גאנגען. וויפיל צייט האט איר געוועזן דארטן אויבן אזוי? ווילאנג די פיבער איז נישט אוועק. און און דאן נאך אפאר מאנאטן האב איך ווידער געקריגן א גריפע, אזוי וואס איך בין געווען באדינט מיט גריפן, זי איז שוין יא געווען נישט געווען איך געדענק נישט נאר איך ספק געווען אז מ'האט זי אראפגענומען פון דארטן, מ'האט זי נישט געקענט לענגער האלטן, און זי איז געגאנגען אויף אויסן ארבעט און זי איז געהארגעט געווארן, איך ווייס נישט וויאזוי. און איך בין געווארן א קראנקן שוועסטער, וויאזוי דעם בלאק ווי מיין שוועסטער האט געארבעט, זי האט געארבעט דא און איך האב געארבעט דארט. דאס איז שוין געווען ווי די קינד די יונגע קינדער זענען געווארן קראנק, דאס בלוט עס איז געגאנגען אין די ברוסטן און די די דאקטערן האט אפערירט. די רוסישע. די רוסישע. וויאזוי האט זי אפערירט, וויאזוי האט זי פארשריבן, עס איז געווען טואלעט פאפיר, דאס איז געווען די די פארבאנד טואלעט פאפיר, זי האט אויפגעשניטן די ברוסט אויף צוויי זייטן, און האט דורך געפלאכטן מיט דעם פאפיר דאס בלוט זאל נישט ארויסרינען, און אזוי נאך האט זי האט זי האט פארשידענע אפעראציעס געמאכט, איינער האט נישט געקענט גיין וועגן די אדערן, האבן זיי אפערירט האט זי אפערירט די אדערן. עס איז געווען אלץ א מזל זאך צו ס'איז געלונגען צו ס'איז נישט געלונגען, איינמאל קומט זיך מענגעלע געווען אזוי ווי א מלאך פאלט אראפ פונעם שיין איז ער געווען מיט די אוניפארם מיט די מיט די די אלע דעקאראציאנען וואס ער האט געהאט ער קומט אריין און מעלדעט ער קומט מאכן א באזוך און גייט פון איין בעט צום צווייטן פון איין בעט צום צווייטן און שרייבט און שרייבט. אונז האמער שוין געוואוסט אז אז ער שרייבט אז מ'וועט קומען די אלע מענטשן וואס ער האט אויפגעשריבן מען קומען נעמען און מ'וועט זיי מ'וועט זיי פארגאזן. איז געווען איין בעט, מיר זענען געליגן, ס'איז געווען אזוי צוויי בעטן, אזוי וואס איינער האט געקענט מיט די צווייטע רעדן, צוויי, יא, איז געוועזן א מאמע און א טאכטער, און זיי זענען געווען גלויב איך פון גריכנלאנד, ווייל זיי האבן מיט קיינעם נישט געקענט רעדן. נאר צווישן זיי. ווייל זיי האבן גערעדט, זיי זענען געווען די אומגליקליכסטע מענטשן, זיי האבן נישט געקענט זיך פארשטענדיגן נישט מיט די חברים נישט מיט די עס עס, נאר זיי האבן געזאגט nix arbeiten nix essen, nix arbeiten nix essen, דאס האבן זיי זיך אויסגעלערנט. און די מאמע מיט די טאכטער האט מען אויפגעשריבן איינע, זיי האבן נישט געוואוסט, אפשר האבן זיי יא געוואוסט, און און איך גיי ארום אין בלאק און איך וואס וואס האב איך זיי געקענט באדינען, ווען מ'האט געברענגט דאס עסן האב איך זיי געגעבן עסן, און דאן אז זיי האבן שמוציג געמאכט דאס ליילעך איז געווען דארטן אזא גרויסער באסען מיט מיט קאלעך, דאס האב איך געמוזט איינווייקן, דאס האט זיך דארטן געווייקט 24 שטונדע, האב איך דאס ארויסגענומען און האב עס געלאזט אויסטריקענען אונטן אונטן אין בלאק, דאס איז געווען מיין ארבעט, וואס וואס האב איך גע כ'האב זיך געוואשן, כ'האב זיך נישט, מ'האט נישט געגעבן זיי זאלן זיך וואשן, איז דארט די מאמע מיט די טאכטער, א גאנצע נאכט האבן זיי גערעדט צווישן זיך, און זיי האבן זיך געקושט, און זיי האבן זיך געזעגנט, און ס'איז געווען אזוי ביטער צו זען די צוויי פרויען, אז איך דערמאן מיך די בילדער קען איך נאך היינט וויינען. כ'האב אזוי געוויינט, ווי בין איך געשלאפן דעמאלטס? יא, ס'איז געווען פאר די פלעגערן, ס'איז געווען א עקסטערער בלאק. און איך ווייס אין זעקס אינדערפרי זענען מיר שוין געגאנגען צו די ארבעט, ווייל אין זיבען האט מען געברענגט די טיי פון די קאך, די טיי, וואס איז געווען די טיי? קאלירט וואסער, אנע צוקער, אן קאלירט וואסער, האט מען געמוזט זיין דערביי, געבן די קראנקע דאס די טיי, און די מאמע איז שוין נישט געוועזן. און ממשיך איר האט דערציילט אויף די גרעקישע מאמע ווי זיי האבן זיך. זיי האבן זיך געזעגנט. יא. און איר האט געוויינט און איר האט. איך בין אהיים געגאנגען, די פלעגערינס האבן געהאט אין די בלאק עלטעסטעס, ניין די בלאק עלטעסטעס זענען געשלאפן אויף דעם זעלבן בלאק, נאר די פלעגערינס איז געווען א אפטיילונג פאר די קראנקע, האבן געהאט א באראק פאר זיך, איך האב דארט געהאט א בעט, קליידער אוועקלייגן האב איך גארנישט געהאט, דארטן בין איך האב איך מיך געוואשן און און בין געגאנגען באלד שוין צו די קראנקע, כ'ווייס נישט, זעקס האט שוין געקלינגען דער, בין איך געקומען איז שוין די מאמע נישט געווען, און זי האט זיך איבערגעדעקט מיטן ליילעך, האט נישט געוואלט זען דאס טאג, דעם טאג האט זי נישט געוואלט זען, דאס ליכט. און דאן איז געווען נאכאמאל, נאכאמאל שוין צו ענדע פארן פאר ווען וואס איז שוין געווארן די פאליטיק איז שוין געגאנגען צו ענדע איז געווען אונגארישע צוויי מיידלעך צוויי שוועסטער אידישע ווייס חבר'טעס זיי האט מען אפערירט די ברוסטן. די רוסישע דאקטארן. די רוסישע דאקטארן יא יא זי האט אונז געגעבן מאראל, ס'איז געווען באמבארדירונג עס האט געמוזט יעדער זיין אין בלאק, איז זי ארויסגעגאנגען און האט געשריגן Kochane towarzysze przyjdźcie tutaj, kochane towarzysze, האט זי רוסיש גערעדט, איז האבן די צוויי מיידלעך האבן זיי האבן מ'האט זיי אויפגעשריבן, האבן זיי שוין נישט געוואלט עסן, נישט טרינקען, און זיי האבן זיך איבערגעדעקט מיט דעם שמוציגן ליילעך, און ער האט געזאגט, זייט קינדער, מאכטס אויף, מאכטס ענק אויף, עס גייט צום פרידן, אונז גיימער באלד זיין פריי. זאגט זי, מ'האט אונז אויפגעשריבן אז זיי האבן געמוזן גיין אין די גאז קאמער. האט זיי נישט געקענט איבעררעדן, נאך אפאר וואכן האבן זיי שוין די עס עס אין האנט לאכן, מ'האט שוין נישט געפירט אין די גאז קאמער, נאר איך זעה די בילדער נאך יעצט פאר מיר ווי זיי האבן זיך איינגעקראמפט און זיי האבן נישט געוואלט אויפמאכן די אויגן, זיי האבן נישט געוואלט נישט עסן נישט טרינקען. די צוויי מיידלעך. די צוויי מיידלעך. יא. דאס איז בילדער וואס איך דערמאן מיך וואס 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 איז א געשיכטע, בילדער פון פאר א געשיכטע. און דאן איז געווארן האט מען אנגעהויבן ווערן ס'איז נישט געווען מער קיין ארדנונג, דאס עסן איז נישט געקומען, די טיי איז נישט געקומען, און דאן איז עס שפעטער יא געקומען, ס'איז שוין נישט געווען קיין ארדנונג, און אונז זעמער אלץ אין שפיטאל, און טיילמאל קומט די עס עס צו די לויפערן, אזוי ווי צימערבאום, זיי האבן געהאט ביים טויער פונעם לאגער איז געווען אפאר מיידלעך העפטלינגען, און אז מ'האט געברויכט א באריכט געבן האבן זענען זיי געקומען פון איין בלאק אין אנדערן געבן די באריכט, וואס האט געהייסן די לויפערנס, יא, איך ווייס נישט צו עטס ווייסט פון צימא, ווי האט זי געהייסן? מרת צימערבאום, עטס קענט נישט די געשיכטע? דאס איז א געשיכטע פאר זיך. זי זי איז אנטלאפן פונעם לאגער מיט א מיט א פוילישן בחור וואס איז געקומען מאכן רעפאראציאנען פאר עלעקטריק, און זיי האבן זיך פארליבט, און זי איז געשטאנען ביים טויער, זי איז געווען די לויפערקע, און זיי האבן זיך ארגאניזירט עס עס קליידער, און זיי האבן זיך אריינגעזעצט אין א עס עס אויטא און זענען אנטלויפן. אנטלויפן. זענען אנטלאפן אדער מ'האט זיי ליידער געכאפט. דאס איז א געשיכטע, דאס איז א בוך פאר זיך צו שרייבן. און זי איז געבלעבן לעבן? זי לעבט? זענען נישט געבליבן לעבן. די משפחה אין אנטווערפן, א שוועסטער, מ'האט געמאכט יעדעס יאר יארצייט אין בעלגיע פאר מיין א צימערבוים, און מ'האט אימער גערעדט ווער זי איז געווען, וואס פאר א פערסאן זי איז געווען, און ווי זי האט זיך געאפפערט. דאס איז א געשיכטע וואס ברויך מען איינמאל קומען רעדן נאר פון איר. יא, אין בעלגיע ווערט ווערט פון איר גערעדט יעדעס יאר, און מ'צינדט אן א ליכט אין קולטור הויז אין אנטווערפן. און אלזא מען איז געקומען זאגן, די לויפערקעס זענען געקומען זאגן אין לאגער, כ'ווייס שוין נישט ווי איך האלט. אז די מלחמה ענדיגט זיך שוין, אז מען באפרייט, וואס מען האט געזאגט. יא, אז מ, ניין, יעצט ווייס איך שוין ווי איך האלט. ס'איז געקומען אז אלע קראנקן-שוועסטערס און די אלע באדינטע פונעם קראנקנהויז ברויכן זיך שטעלן צום טויער ווייל מען גייט עוואקואירן. צווישן האט מען שוין צוויי גאז קאמערס פארניכטעט, מען האט עס צעבראכן, און מען האט אנגעהויבן, עס האבן אנגעהויבן די פאפירן פארברענען, און האבן אונז געזאגט, נו וויאזוי און וואס איז זיין מיט די קראנקע, איבערלאזן די קראנקע, און די יעדער וואס ער קען גיין זאל זיך שטעלן צום טויער. ווען דער קראנקן הויז איז געווען א אפטיילונג פונעם לאגער, ס'איז געווען געשלאסן, ס'איז געווען אין לאגער אבער ס'איז געווען געשלאסן, איך מיט מיין שוועסטער, וואס זאל מען טון? וויאזוי זאל מען איבערלאזן די קראנקע? מען האט נישט געקענט, מען איז אוועק צום טויער, מען איז צוריק געקומען ווען מען האט געווארט, דאן איז געקומען ווידער א באריכט אז א גאנצן טאג איז מען געשטאנען ביים טויער און הערשט אויף די נאכט האבן זיי אונז גענומען צו עוואקואירן. איז געווען א געשיכטע, מיין פערזענליכע געשיכטע, דאס וויל איך דערציילן, וואס דאס האט מיך געקאסט א שטיק געזונט, א לעבן האט זיך געקאסט. אין דעם בלאק וואו איך האב געארבעט און מיין שוועסטער האט געארבעט צו ענדע. איר האט געארבעט צוזאמען? דעמאלטס. אין די ענדע? יא. צו ענדע, יא. איז געווען א פויליש מיידל וואס זי האט געהאט אויך א פונקציע אין דעם בלאק. א אידיש? ניין, א פוילישע, א גוי'אישע, א בלאנדע, אזוי האט זי שוין געהייסן, איך געדענק נישט די נאמען. און זי איז געווען א גרויסע חבר'טע מיט מיין שוועסטער, אבער מיין שוועסטער האט אויך נישט געארבעט אלס פלעגערין, זי האט פארטיילט דאס עסן. יא, האט זי, האנקא האט זי געהייסן, האנקא. האט געזאגט אזוי, די האנקא האט זייער געוואלט זיך צייגן אז זי איז יעמאנט, א פערזענליכקייט, און ביי די מענער איז געווען עפעס א זייער וויאזוי זיי האבן געהאט שטיוול האבן זיי פון די עס עס אפגעקויפט צו וויאזוי איך ווייס נישט, נאר זי האט זיך געקויפט אפאר שטיוול ווייל זי האט געוואלט זיין מישהו. זאגט זי צילקא, טו א קוק די שטיוול, ס'איז געווען לאקערנע שטיוול, דינע, זייער שענע, עלעגאנטע שטיוול, זאגט זי, און איך קען דיר געבן מיינע שיך, אז דו ווילסט זיי האבן אדער אוועקשענקען, איך ברויך נישט מער די שיך, איך האב שטיוועלעך, שטיוול. און זי איז אזוי ארומגעגאנגען מיט די שטיוול. אין די זעלבע צייט איז געקומען דער באריכט אז מ'מוז גיין עוואקואירן. האט געזאגט צילי מיין שוועסטער, פרוביר נאר אן די שטיוול, די שיך פון האנקא, דאס זענען אפאר גוטע שיך זאגט זי, איך ווייס מ'עט אונז פירן ווי מ'עט אונז פירן, קודם זאלסטו האבן אפאר גוטע שיך, איך פרוביר אן, ס'איז וואונדערבאר, מיט א וואלענעם זאק, פון ווי כ'האב געהאט דאס ווייס איך נישט, און און גוט, און מיינע שיך האב איך געגעבן פאר אן אנדערן, כ'געדענק שוין נישט, און מיט אונז גיימער צום טויער, און זי אויכעט, און זי האט א פוילישע גרופע חבר'טעס, און אונז צווישן די אידישע מיידלעך, און מען גייט, מען גייט און מען קומט אן קיין אושוויטשין. ווייל אונז זעמיר געווען אין בירקענאו, אושוויטשין, און ביים טויער פון אושוויטשין האט מען יעדן געגעבן א ברויט און ווייטער מארשירן און ווייטער מארשירן. נאך ווען מ'האט זיך געגרייט גיין צום טויער, זאגט מיין שוועסטער אזוי, איך וועל אנטון איין שירצל, פאר אים האב איך צוויי שירצלעך, איין שירצל טו דו אן און איך וועל אנטון איין שירצל, און אין די ס'האט גרויסע טאשן, איך וועל אריינלייגן עפעס אז ס'איז הארץ שוואך, האט זי געהאט עפעס א מעדיצין, איך ווייס נישט ווי פון וואס, און ס'איז געווען וויינאכטן, ס'איז געווען ווינטער אין דעצעמבער, אין דעצעמבער אין ווינטער אין פוילן זענען מיר אונז געגאנגען מארשירן, האט מען געטיילט קלאנטש. אן א מאנטל, אן א היטל, אן אזוי ווי מ'איז געשטאנען, יא, מ'האט זיך צווישן ארגאניזירט אפשר אדער ווי, איך געדענק שוין נישט. די געשטרייפטע זענען געווען אביסל א דיקערע סחורה, און ס'איז געווען וויינאכטן, האבן די פוילישע פאמיליעס וואס האבן געהאט טעכטער אדער זענער אין אוישוויץ האבן זיי זיי געשיקט פעקלעך. האט די האנקא זיי צעטיילט פאר דעם גאנצן פערסאנעל די קלאנטשע צוקער, און אונז האמער געקריגן אין לאגער אויך קלאנטשע צוקער. זאגט סירי מיין שוועסטער, לייג אריין אלעס אין די טאש, און מ'האט, איך ווייס זאגט זי, מ'האט אונז גיין עסן, מ'וועט אונז שוואכן און מיר נעמען א קלאנטשע און מיר קענען ווייטער גיין. ווייל מ'האט געזאגט מ'עוואקואירט, נו, מ'וועט אונז ברענגען אויטאבוסן. פון דעם האב איך די שירצלעך, כ'האב קיינמאל נישט געוואוסט פון וואו איך האב די שירצלעך, ווייל איך בין געווען א קראנקן שוועסטער האב איך געטראגן די שירצלעך, אבער יעדעס מאל האט מען מיר געוועקסלט, און ס'איז אונז געבליבן פון יא, און און שוין, מ'גייט, מ'גייט און מ'גייט, און איין מ'איז ארויס פון אוישוויץ און מ'גייט פארן די געגאנגען מענער און דא געגאנגען פרויען, אבער אלעס איז געגאנגען אזוי אין ארדנונג, איז געגאנגען מיט אונז עס עס פון ווין, פון אונגארן, איך הער זיי רעדן אונגאריש, זאג איך אזוי, באטשי, מיין הער, זאג איך, ווי אהין פירט מען אונז? זאגט ער אזוי, פרעג דיך נישט ווייל איך ווייס אליין אויך נישט, איך זאג דיר מ'וועט אזוי לאנג גיין ווילאנג מ'וועט שטארבן אויפן וועג. אזוי האט ער געזאגט. אזוי האט ער געזאגט, דו ביסט א מענטש מיט בלוט און מיט פלייש, איך בין אויכעט א מענטש בלוט, איך טו דאס וואס זיי זאגן, נישט וואס איך וויל, זאגט ער, מ'מיר אלע אויסשטארבן. מ'גייט, מ'גייט. ס'איז געוועזן א שניי? ס'איז געוועזן שניי? איז אזוי, ווען מ'איז געגאנגען איז געווען צולאזטע שניי, און דאן איז געווען געפרוירן, דאס וואסער איז געווען געפרוירן, און דאן האט דארטן געשנייט, ווען זיי זענען אנגעקומען דארטן איז שוין געווען שניי, און מ'האט געטראפן אויף דעם וועג, מ'זאל דאס נישט זען, געפרוירענע מענער. שטייעדיגערהייט זענען זיי געפרוירן געווארן. ס'זענען געווען וואס איינע זענען שוין געליגן און דער ווינט האט זיי. אבער האמער געהאט א הערליכע האפנונג, מ'גייט, מ'ווייסט נישט וואו. די הויפט עס עס איז יעדעס מאל דורך געפארן מיט א פריוואט אויטא, נישט א אויטא פון מיליטער, אהין און צוריק, זעהן צו די צו מען גייט, און אימער האבן זיי געשריגן אויפגיין, אויפגיין, נישט בלייבן שטיין, אויפגיין, מען האט אונז געיאגט אזוי ווי אזוי ווי די שאף וואס זיי גייען אין די גאס. לעבן מיר געשטאנען צוויי שוועסטערס, און איינע זאגט צו די צווייטע, איך קען נישט מער גיין, איך גיי מיך זעצן, זאגט די צווייטע, זעץ זיך נישט, האלט דיך, האלט דיך! כ'קען נישט, האט זיך די נשמה איז ארויסגעגאנגען און זי געפאלן, און די שוועסטער איז ווייטער געגאנגען. דאס איז דאך זאכן וואס דאס דאס בלייבט אינעווענדיג. און און מען גייט אזוי, מען גייט און מען גייט, מיט איינמאל קומען מיר אן אין אויבערשלעזיען. דארטן זענען געשטאנען וואגאנען פון אוישוויץ געקומען קיין אויבערשלעזיע. יא, אזוי איז מען געגאנגען, איך בין געגאנגען און כ'האב געשלאפן, און איך האב מיר געהאלטן אין מיין שוועסטער, און די פיס זענען געגאנגען, און דער קאפ איז געשלאפן. זאגט זי, און איך וועק מיך אויף, אוי, זאג איך, ליבעלע, זאגט זי, שלאף, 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 איך וועל דיך פירן. זי האט געהאט נאך מער כח ווי איך. כ'בין אלט געווען 19 יאר, 20 יאר. און מען גייט, מען קומט אמאל אין א דארף, איז דארטן געווען אבער אזא דארף פון וואס זיי האבן געארבעט די פעלדער, געווען וועגן אונטער אזא צעלט, האבן מיר, איז געווען מיט אונז אויך א דאקטער, א אידישע דאקטער, האבן זיי זיך דארט געלייגט, און אונז זעמער, כ'ווייס נישט, זיך אראפגעלייגט אויף דר'ערד צו אזוי, און דאן איז מען ווייטער, צומארגנס איז מען ווייטער געגאנגען, ביז מ'איז אנגעקומען אין אויבערשלעזיע, און מ'איז דורכגעגאנגען א דארף, מ'איז געגאנגען מיט די גאס, און די פוילישע, געווען אסאך פוילישע מיידלעך דעפארטירטע, זאגט זי, אוי זאגט זי, דאס איז דאס געשעפט פון מיין דאדא, און דאס איז, און זיי ווילן אריינגיין, האבן די אייגנטימער פון די געשעפטן געזאגט, ניין דו טארסט נישט, דו טארסט נישט, ווייל דאן וועט מען אונז שיסן. אזוי איז עס דורך געגאנגען א דארף וואס זיי האבן דארט געהאט, אפשר אויך די עלטערן, איך געדענק שוין נישט, נאר מען האט זיי נישט אריין געלאזט, מען האט זיי נישט געלאזט, און מען גייט ווייטער, און מען גייט ווייטער, און מען קומט, מען איז אנגעקומען, כ'געדענק שוין נישט ווי מען איז אנגעקומען, יא, זעמער אנגעקומען אין א לאגער, וואס האט געהייסן די לאגער? אגענסבורג? אטא אטא ער מאכט א צייכן. מען איז אנגעקומען נאכדעם אין א לאגער, אין א לאגער זעמער געקומען, אה, כ'ווייס שוין. מ'איז אנגעקומען אויף א סטאציאן און זעמער זעמער אה, מ'האט אונז אין דויטשלאנד האט מען אונז איינוואגאנירט, זעמער אין אובערשלעזיען זעמער אנגעקומען, זעמער אנגעקומען און מ'האט ארויס זעמער ארויס פון די וואגאנען און מ'האט אונז מ'האט אונז געגעבן אין א מ'האט אונז אראפגעלאזט פון די וואגאנען און מ'האט אונז. ווי אזוי האט איר געגאנגען אויף די וואגאנען? די וואגאנען האבן געוועזן דארטן? יא, ס'איז דאך געשטאנען וואגאנען. און מ'האט אונז געלאזט א נאכט אויף א באנהויף, האט מען, יעצט ווייס איך ווי אבער, מ'האט אונז אראפגעלאזט פון די וואגאנען און מ'האט געזאגט אונטן איז דא א קעלער, ווער ס'וויל גיין דארטן איבערנעכטיגן, אדער ווער ס'האט פון די דארטן געווען הייזלעך וואס האבן די מענער געארבעט ביי די ביי די די מענער האבן געארבעט ביי די באנהויפן אז מ'וועט ענק אריינלאזן דארטן שלאפן, יעדער מוז זיך אן עצה געבן אליין, נאר בלייבן דא ווייל מארגן גייט מען ווייטער. איך בין אראפגעגאנגען מיט מיין שוועסטער אין דעם קעלער, אלעס איז געווען אויף אונז נאס, די שיך דורכגעווייקט, זאג איך אזוי, איך טו נישט אויס די שיך, ווייל אז מ'וועט קומען זאגן מוז גיין, איך וועל נישט צייט האבן אנצוטון די שיך, אזוי דער פחד איז געווען אזוי גרויס, מ'האט נישט געוואוסט ווי, ווען, וואס, און מ'איז דארט דורכגעשלאפן די גאנצע נאכט. צומארגנס מ'איז געקומען דארטן און מ'האט געזאגט אלעס ארויס, די עס עס וואס האבן אונז באגלייטעט, אלעס ארויס, זעמער ארויסגעקומען, איז געוועזן א א פאמפ צו א ברען איך געדענק נישט ווי מען האט געקענט וואסער קריגן, און עס איז געווען א גרופע מיידלעך, דאס איז געווען די די סלאוואקישע מיידלעך וואס זיי האבן זיך געקענט מיט די עס עס פון אוישוויץ, די עס עס. איז געווען אפאר מענטשליכע אויך.